Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphai ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chung bar bai brom maiphlai ye tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, Khupor Kaham Mathai bsung sungkhol phehbroi ni tang hama nchi yo chung tang kurnoi tang chisa ni jora se. Nai di, aro ni kautma bai kautang klau se, are mi bo keha video bai khe pah khohsing ye sapai mi ni ya. Are mi buskang wo part 2, part 3, bsa jora part baihkhouh thana lang samai ya. Tini chung salaigrama le tang hama nchi yo tang chrama ni jora. Bo ni kautma le paithohmo sal ni kautma se. Are mi nrao no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thori ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no ang kaba ou. Nai di, skangther wo chung sima le, bo Mathai bsung sungkhol phehbroi bai sungkhol phehba ni kautma le khathoinai Christian rao no samo ya, church no samo ya. Himba specially Jihudi bai Israel jati rao no tui ye samo se. Akhe mangthoh phi ya ye, aro ni kautma le rapture no tui ye samo ya. Alada brouh le, rapture bai khe krunglai se aro ni kautang rao no khosa ye phrungnai rao tong ou. Ami ro chung sima le, abo le rapture pai ye Great Tribulation period, bosi snima tong kek tongmo ni kautma se. Ro Mathai bsung sungkhol phehbroi yo chung no samo rao le. Abo no chung sinai nang. Phai di, tangma pore chung phlai gana. Jisu abo kuarenouh no bera ye thanng khe, bini sichu rao bung no abo kuarenouh ni kau sung ni bini thing yo phailai ha. Ro chung pore khe mai ou, Jisu Khristo abo kuarenouh, Jerusalem kuarenouh no bera thanng khe, abo Jerusalem kuarenouh no tui ye Jisu ni sichu rao Jisu no sung ni phailai ha, are ro chung mai ou. Are mi chini question souhphai ou, tma ni baoh panda wo Jerusalem kuarenouh no tui ye bini sichu rao le Jisu no sung ni nangphi thanng la? Are sing khe chini bo bini context, bo kautang ni sahka ni kautang context pore khe chung mai ou. Mathai bsung sungkhol phehtham ni tang khol phehchichai aro pore khe chung mai ou. Bo Jerusalem le waiha le baira ye ma thanng nai se. Waiha le nosto ong ye thanng nai se. Bo Jerusalem kuarenouh le waiha le baihkhlouh ye thanng nai se. Abo ni kautma no Jisu Khristo khe prophecy khe so ye sasao tong ou. Yar panda se abo no ta clear khe sinai nangmo panda se bini sichu rao Jisu Khristo no sung ou. Jisu Khristo le tma saphi la, tola chung pore chung phlai gana. Tang nima, arphuh bung sakhlai ha, nrao bo joto nuh khna le, nuh ya de? Kaugboino ang nrao no sa ha, bo hloungthai rao keha ni sahka wo tre keha khe tongmo thaiha pho baihkhrouh ya ye youhmainai tongnai ya. Jisu Khristo srai khe sa, bo Jerusalem ni doli rao, Jerusalem ni kila rao, akhe Jerusalem ni kuarenouh rao, khahmo hloungthai rao keha bai keha khe bausilai khe khahmo ma, keha pho baihkhrouh ya ye youhnai ya, are sa. Joto se nosto khe ye hoih yag nai se. Bo ni kautma no tui ye, Luk wo pore khe chung ta clear khe chung mai ou. Himba nrao Jerusalem no jongil rao bai kakting sa yagmo nuh khe, Jerusalem hakhrom thanng ni sal sampha sa ha hing ye si di. Jisu Khristo srai khe sa ou, waiha ni somoi le Jerusalem no jongil rao bai khe ye kakting hoih nai se. Akhe Jerusalem hakhrom ye thanng nai se, nosto ong ye thanng nai se. Are se Jisu Khristo sakhnari ha bini sichu rao no. Buskang ni kautma prophecy no Jisu Khristo sakhnari ou. Bo kautma joto rao le fulfill ong ha. Ongphuh ong sing khe, 70 AD wo khe Roman Empire Titus bini jongil rao bai khe se, bo Jerusalem kuarenouh no ba Jerusalem doli kila rao no buphai ye khamkler ye saohpai ye khui ou. Bodei khe se Jihudi rao no gbangma mthoi ye, akhe Jihudi rao le abo Jerusalem doli ni ching yo baihkhouh se sitri bung khe deso deso wo ksaihpai ye ma tha. Bodei khe se Jisu Khristo sasaomo fulfill ong ha. Tola chung tang thama pore chung phlai gana. Abo ni Jisu Olive mphang blung hathái yo achouh tong khe, bini sichu rao bini thing yo alka khe thanng ye sung ha, Brephuh wo bo ongphai nai, akhe nung phai yag naima bai sal paithaohmo ni mara le tma tma ongphi nai, chung no sagra di. Ro chung pore khe mai ha. Bini sichu rao ta sung ni mchu ou. Jisu Khristo Olive mphang blung hathái yo achouh tong phuh wo, bini sichu rao thanng ye sung, nung phehma bai akhe paithaohmo ni mara le ongphuh ong nai. Tma mi sing khe, Jisu Khristo ba sasao se nai, Jerusalem kuarenouh le ba Jerusalem doli le buphai ye khui nai se. Bini sichu rao choungmo khe, Jisu Khristo no arphuh chini se raja chárima se. Jerusalem wo achouh ri ye raja chárima se bini sichu rao khe choungpai ye tong mi. Bo se Jisu Khristo khe sa ha, bo joto rao le buphai khui nai se Jerusalem rao le, kuarenouh pho buphai ye khui nai se. Are khe bini sichu rao no Jisu Khristo sa khnari khe, bini sichu rao simchu tha. Hing khe mphuh ongphi nai la nung phehnma, nung raja cháma paithaohmo ni sal rao le mphuh ong nai ha la. Are hing ye se bini sichu rao bo khe Jisu no song se. Taoh le chung pore na, tola kautang pore khe chung mai ou Jisu Khristo abo Great Tribulation period, bosi snima bosi yo tong kek tongmo ni kautma no tui ye bung sani raisa nai ha. Nai di ro chung chenma, abo Great Tribulation period, bosi snima no pho no baoh ni khe baohmo tong. Baoh khebu 3.5 bosor, tre baoh khe 3.5 bosor. Bodei khe baoh ni khe baohmo tong. Arphuh ni somoi yo le bsa tong kek tong nai, tong kosla ong nai se. Abo ni kautma no tui ye, Isaia bsung 63 ni tangzouh ching ye chang 11, aro pore pho no chung mai ou. Akhe Phruh Splung wo pore pho no chung mai ou, tong kekto, abo bosi snima bsing yo betha tong kekto ong nai se, rapture ongpaimo ni yakgu ni kautma se. Nai di, rapture le bo bosi snima le skang se rapture ong nai, abo ni kautma tui ye ang video snam paimo tong ou, nrao se nai ya khong tong se khe nai panda kabo. Akhe mangthouh phi abo bosi snima wo tong kekto ongmo ni kautma no tui pho no, brekhe brekhe tong kekto souhphai nai, abo ni kautma tui pho ang video snam paimo tong ou, nrao se nai ya khong tong se khe nai panda nrao no ang kabo. Phai taoh le chung salai gana Jisu Khristo bo bosi snima bsing yo bsa jora tong kekto ongphi nai la. Chung tola kautang pore chung salai gana. Tang broima. Akhe Jisu brao no sa ha, keha pho nrao no lama krori mai yamo dei khe tikna khe tong di. Tma ong mi, aini mmung wo brouh gbangma se, ang se Khristo hing ye phai nai sei. Akhe brao gbangma no lama krori nai sei. Ro thema ro chung sima le abo bosi sni bsing yo first half, 3.5 bosor ni first half wo krori naima brouh bahcha nai se. Ada ada le ang se Khristo hing ye phainaima lama krori naima phai nai se. Akhe mangthouh phi aro chung sima Antichrist bung se brouh no betha thung ye krori nai. Lama krori nai le Antichrist ong nai. Ro chung sima. Bo se ada gbangma pho no sasaoh no Khristo hing ye bahcha nai tong nai. Bo se ro chung sima, abo lama krori naima brouh le sbo hing si khe abo Antichrist bung se, arphuh ni somoi yo gbangma Jihudi rao no lama krori nai. Ma mi sing khe ro chung uaingsouhma church no rapture khe se tinang paitha ha ba. Church no le rapture khe tinang paitha ha, ar mi abo bosi snima bsing yo Jihudi rao ni sahka wo ba tre khathoi ya boing jati pho no tong nai. Abo bisi bo ro chung no phrungmo khe Jihudi rao no tui ye phrungmo se. Arphuh ni somoi yo Jihudi rao no philnaima le abo Antichrist se bahcha nai. Tola chung tre pore khe na, tang douhma chi tang chai. Akhe nrao kaulaimo ni sari bai abo ni kau kluhmo rao no khna nai. Are pho bkha thota ta cha di, himba bo joto le ma ong nai, are pho paithaohmo le ong nai ya khou. Tma hing khe, jati bai jati, krungha ha bai tre krungha ni ha bahchalai nai, akhe zaga zaga wo asari bai banglai ongphai nai. Bo joto le aphei achai ni bhouh sasa droih dei se ong tong khou. Ro chung pore khe mai ha. Arphuh ni somoi le betha tong kek tongmo ni jora. Bo le first half khou. Nai di ro chung sima. Boro wo mtang tang broi ni ching yo tang chai jora le first half ni tong kek tong ni jora se. Abo poila 3.5 bosor ni kautma se. Mtang tang broi ni ching yo mtang tang chai ni jora le. Akhe ro chung pore khe mai ha na, ro ron onglai nai, asari onglai nai, akhe banglai rao pho phai nai. Abo ni kautma arphuh ni somoi yo first half ni tong kek tong ni kautma se. Abo no tui ye chung Khrusplung wo pore pho chung mai ou ron ni kautma. Khrusplung wo bsung 6 ni tang thamma chi tang broima, aro pore khe chung mai ou, silphlungma knoima khusa nai. Abo knoima khusamo le ron ni kautma se. Deso bai deso betha nanglaimo ni jora se ong nai aro. Nai di ro chung uaingsouhma. Taoh pho deso bai deso nanglai ong nai. Taoh pho no nanglai tong ou. Bo se ro chung uaingsouhma le, bo Great Tribulation period ni bsing wo le, tre ron onglaimo gbaruh gbaruh intensity le gbaruh gbaruh ni se ron. Arphuh ni kautma no sa mi se bo. Khrusplung wo pho sasa ou, akhe Jisu Khristo boro no sasa ou, ron ni kautma. Akhe mangthouh phi ya, abo poila 3.5 bosor bsing yo, chung Khrusplung wo bsung 6 ni tang sning chi tang 11 aro pore khe chung mai ou. Silphlungma kthamma khusa nai. Abo khuksamo le kmai sing khe manoi khunoi betha mruh nai se. Abo 3.5 bosor first half wo manoi khunoi pho betha mruh nai se. Khe mangthouh phi ya, silphlungma kebroima khusa nai, abo khe bo asari ong nai. Jisu Khristo bo sa ong nai asari ong nai. Abo dei khe Phrusmungma pore pho chung mai ou betha asari ong nai se. Khe mangthouh phi ya, silphlungma kebama khusa khe, arphuh wo khathoinai rao, arphuh wo khathoinai tongnai se. Abo tribulation period bsing pho khathoinai rao tongnai. Brao no pho no mthoih nai se. Bodei khe se brao ni sahka tong kekto ong nai se. Khe mangthouh phi ya, Phrusmungma bsung 16ma ni tang 12 man che tang 14ma aro pore khe chung mai ou, silphlungma kedouhma khusa nai. Abo khusa phuh le tma nai ha sing khe, banglai ktor ktor bo nature rao slái ye thanng nai se. Nougkha ni tal athuhkhri rao pho no kara ya thanng nai se. Akhe banglai ktor pho no phai nai se. Bodei khe se bo khe, bo poila half se, first half se, 3.5 bosor ni kautma se. Bodei khe se arphuh ni somoi pho betha tong kekto ong nai se. Khe mangthouh phi ya ro chung sima le, abo joto tong kekto le paithouhmo sal ya khou. Arphuh jora le paithouhmo sal ya khou. Ro pore khe chung mai le ne, are pho paithouhmo le ong nai ya khou. Paithouhmo le ong nai ya khou. Mami sing khe abo le poila half, 3.5 bosor ni poila half ni tong kekto se. Abo le paithouhmo sal ya khou. Abo ni yakgu wo tre 3.5 bosor wo se tre tong kekto ong nai se. Paithouhmo sal ong ya khou. Abo le tmai sing khe, aphei achai ni bohouh sasa dei di se ong tong khou. Raisa chingmo se abo tong kekto le. Arphuh wo, ron onglai ye sujra brouh thoimo rao, asari ongmo rao, manoi mruhmo rao, banglai ktor ktor phaimo rao, abo ma tong kekto le raisa chingmo skou, ro chung se. Aphei achai ni panda poila bohouh sa nai, abo poila ni bohouh samo raisa chingmo se. Abo ni yakgu wo se tre gbangma tong kekto jora souhphai nai se. Abo ni kautma no ro sam se. Bohouh sasa droi skou hingmo rao le. Paithouhmo sal ya khou, bo no chung sema. Khe taoh le chung tang 9 wo pore na. Bo tang 9 le, bo le taoh le abo first half pai ha. Poila 3.5 bosor pai ha, taoh khe tre, tola ni 3.5 bosor ma se. Second half ni 3.5 bosor ma. Ro chung tang 9 wo mai ou, akhe being nrao no koslari ni rom ye yaphaih nai, akhe nrao no mthoi nai, akhe nrao aini mmung ni baoh ye joto jati bai naisleh yag nai. Ro kosla ni kautma se. Bo, boro kchama ja wo no, arphuh khe bo Antichrist, bung Israel rao bai khe ye barhama ni kau khalaimo no msoi khui nai se. 3.5 bosor pai khe abo Antichrist, poila le bung Jihudi rao bai khe, khakchanglai ye tongmo ni kau khalai nai se, kthalaimo ni kau khalai nai se. Abo le chung, Daniel bsung sung 9 ni tang 27 wo pore khe chung mai ou. Arphuh le bo Antichrist bini hamyama no baihkhouh ri nai. Poila first half wo le 3.5 bosor le bung, joto jati rao no kthalai riphigra nai se. Bung se tuiphang kaham, raja kaham khe bung phnuh nai. Bo se 3.5 bosor pai khe bini hamyama no, bung baihkhouh ri phnuh nai se. Arphuh le Jihudi rao no, Jihudi rao ni kuarenouh wo hahsoing ye bung raja chá nai se. Bung se Isor hing nai se. Abo ni kautma chung Dophinima Thessalonika bsung sung 2ma ni, tang 3 chi tang 4ma aro pore khe mai. Arphuh le bung se Isor hing ye abo Jerusalem kuarenouh wo, Jihudi rao Jerusalem kuarenouh tang snam phi nai se. Abo ni kautma tui pho ang video snam paimo tong, nrao se nai ya khong tong khe nai nai nai. Yar mi ro chung uaingsouhmo le abo Antichrist arphuh le abo Jerusalem kuarenouh sasaoh Isor khe ye bung no klái khlumrima khe nai se. Abo no bari kosto ong nai arphuh le. Bung hamyama khe bahcha nai se. Khe arphuh no ada Jihudi rao le bung no klái ye khlum ya nai se. Brao ni sahka wo khe tma khe nai le mthoi nai. Ro chung pore khe mai ha le na. Nrao no mthoi nai are hing ou. Mthoi nai se. Abo Antichrist no klái ye khlum ya rao gbangma Jihudi rao tong nai se. Mami sing khe Jihudi rao le tre broi no le khlum ya. Yar mi arphuh le abo Antichrist no se klái ye khlum ni nangmo mthaima wo khlum ya ong sing khe, abo Antichrist bai khe no mthoi ye hoih nai se. Bodei khe se arphuh ni somoi le abo tre tong kekto se. Poila half, 3.5 bosor tong kekto mo le yakgu le tre tong kekto jora souhphai nai se. Tola chung tre pore khe na. Tang 10ma, arphuh le gbangma brouh ongsleihpai nai, akhe philnai, akhe naisleh nai. Arphuh le gbangma brouh rao ongsleihpai nai se, ro chung pore khe ma philnai, akhe naislehlai nai. Arphuh ni somoi le be tong kekto jora, hamyama, phillaima, saohthrainglaima jora no se aing kroi nai se. Abo Antichrist bung hamyama khe bahcha thanng mi, Arphuh le aing baing hing ye kroi kha. Bo khe feel chálaimo ma, bodei khe naislehlaimo ma, bodei khe ongmo ni jora, betha aing bai kroi ong ye ongmo ni jora ong nai se. Betha tong kektohmo ni jora se abo Antichrist ha tuimo panda. Abo no ro chung pore khe mai ha, feel lai nai are hing ou. Feel lai nai, naislehlai nai. Arphuh le bodeima jora ong nai se, aing kroi ong nai se. Purthimbi yo asuh jora wo aing kroi ong ye, brouh rao sahka wo je kplái ongnaiha se, bung se raja chá ye, bung se brouh rao no kekto khe nai se. Antichrist tre kekto khe nai, bo no chung sima. Tola chung pore na, tang 11 ni tang 13. Akhe philnaima phrungnai gbangma baihkhouh nai, akhe brouh gbangma no lama kro ri nai. Akhe hamyama bang phainai ong mi, brouh gbangma ni thing ni ma kroih ye thanng nai. Himba paithaohmo ni jora wo thir khe jrom soinai se youh nai. Ro chung pore khe mai ha na. Philnaima phrungnai gbangma baihkhouh nai, arphuh le gbangma philnaima phrungnai. Akhe mangthoh phi ya, hamyama lom phainai ong mi, maya pho no kroih ye thanng nai se. Asuh jora wo tong kekto, asuh jora wo hamyama. Abo 3.5 bosor, second half wo le tre hamyama ni sahka hamyama. Purthimbi yo waiha pho ong ya khoma, arphuh se ong nai. Hamyama, maya kroih ye thanng nai are sa ou. Asuh jora wo hamyama se. Khe mangthoh phi ro chung pore khe mai ha, himba paithaohmo ni jora wo thir khe jrom soinai se youh nai. Bo no kau tang tui ye ada bo le sa ou, taoh chung khathoi rao no thepha ye sa ou. Nai di ro soimo tong ou. Je brouh paithaohmo ni jora khathoimo thir tongnai bung se sorgo thanng nai, are sa tong. Bo se ro chung sima le bo le church no tui ye ba Christian khathoinai rao no tui ye samo ya. Himba bo bosi snima ni bsing yo tong kekto. Abo second half bo tre tong kekto ongmo ma. Arphuh wo khathoinai rao no tui ye sam se. Ma mi sing khe, arphuh pho khathoinai rao tongnai se. Abo khathoinai rao ni kautma no sam se. Brao ni sahka wo se asuh jora wo tong kekto souhphai nai se, tong kosla souhphai nai se. Abo joto rao no kakhouhmai rao, youhnai rao se, brao se tuikhouhmai nai. Abo samo le, brao se abo bosi snima pai khe Jisu Khristo bosi saisa ha tui nai le khe. Aro wo Jisu Khristo bai pal ma tong sing nai, are sam se. Ro chung sima, paithaohmo ni jora wo thir khe jrom soi ye tongruhnai rao se youh nai. Bo jrom soima, abo le, abo Antichrist ha tuimo jrom soi ye drao ruhnai rao. Nai di, gbangma khathoinai rao le mthoipai hoih nai nou. Antichrist bai khe. Bo se ada le drao ruhnai. Ada no le Jisu Khristo drao ye la ruhnai. Abo brao bai khe se bung bosi saisa tong smele na panda wo. Yar mi ro chung uaingsouhma le, abo dei khe youh ruhnai rao. Brao bai se Jisu Khristo bosi saisa ha tui ye tongnai. Yar mi ro chung sima bo paithaohmo ni jora wo thir khe jrom soi nai hingmo le, abo Antichrist ha tuimo tong kekto no jrom soi ye youhnai rao no, abo Jisu Khristo bosi saisa pal khe ma tonglaimo ni kautma no sam se ro chung sima. Tola chung tre pore khe na tang 14ma. Akhe bo ha ni kautma kaham no purthimbi manang wo joto jati khnasrao ri ye sakhouhpai yag khle, arphuh se paithaohmo sal le souhphai nai. Nai di, bo kautma no tuipha ada bo le sa ou, to church khathoinai rao bai khe thepha sanai rao pho tong. Isor ni kautma no sakhouhpai phuh se bo church no le rapture khe nai, are sa di. Bo se ro chung sima, bo kau tang pho, abo tribulation period ni bsing ni kautma se. Nai di ro chung sima, abo tribulation period ni bsing yo pho, bosi snima ni bsing yo pho, khupor kaham sanai rao tong ou. Ma mi sing khe arphuh pho Jihudi rao 144,000 brao khathoi nai se. Brao se khupor kaham sanai. Khe mangthouh phi ya ye, sorgo ni duari knoi phai nai, brao khupor kaham sanai. A mangthouh phi ya ye angel rao pho se khrouhtham bibling khaoh ye khupor kaham sanai se. Bodei khe se abo bosi snima ni bsing pho khupor kaham le kmam ya, kautma kaham le kmam ya. Yar mi ro chung pore khe mai ha, akhe bo ha ni kautma kaham no purthimbi manang wo joto jati khnasrao ri ye sakhouhpai yag khle, joto jati no khnasrao ri ye sakhouhpai yag khle, arphuh se paithaohmo sal le ong nai. Arphuh se paithaohmo sal ong nai. Abo tong kekto bosi paimo ni jora ong nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma hing sing khe arphuh pho khupor kaham le kmam ya. Akhe ha manang wo arphuh pho khupor kaham no khnasrao ri ye sakhouh nai se. Bodei khe sakhouh se, abo ni pai phuh se, abo bosi snima bosi no pai ye Jisu Khristo ni millennium kingdom, bosi saisama bung ha tuimo bosi ong nai. Tola chung tre pore khe na tang 15. Nrao Daniel duariha sasaomo bthai no nuh nai, abo khe bari naisleh songhama samung zaga kthar bsing yo ongmo. Je pore nai bichi ye la thou. Je pore nai bichi ye la thou. Mathai sam se, je pore nai bichi ye la thou. Nang phuh le, abo tribulation period bsing phuh wo ni kautma se. Brao se bo no pore ye bichi la thou. Jihudi rao se bo no pore ye bichi la thou. Daniel sasaomo ni kautma. Arphuh wo ong nai se. Naisleh songma abo Jerusalem koren wo. Daniel bsung 9 ni tangkhol 27 yo pore khe mai ou. Bari naisleh songma, tai bo chung sala le na. Abo ni kautma no uchih Jisu Khristo saphi mi se. Abo poila half, 3.5 bosor pai ye, second half, 3.5 bosor hahphai phuh le, abo Antichrist suh jora khe hamyama khe bahcha thanng mi, abo Jihudi rao ni Jerusalem koren wo bung se achouh ye naisleh sama samung bung se Isor hing ye aro bung achouh ye bung no klái ye khluhma bung khe nai se. Yar se bari naisleh sama samung nai se. Jihudi rao no khe bo mthaoh khe nai se, brao mungdali rimo rao no. Abo ni ma jora souhphai nai se. Abo ni kautma no uchih Jisu Khristo ro sasnam phi mi se. Bodei khe se naisleh sama abo Great Tribulation period bosi 7 ni bsing yo ong nai se. Abo Antichrist ha tuimo ni bo se. Yar mi ro chung sima, bo Mathai bsung 24 wo samo le church khathoinai rao no tui ye samo ya. Akhe rapture no tui ye samo pho no ong ya. Himba aboro wo Great Tribulation period bsing ni kautma no sam se. Akhe bisi baoh bo kautma rao le Jihudi rao no nai ye sam se. Brao ni kautma se. Akhe tre gboing jati rao pho no abo Great Tribulation period bsing yo kláisinai rao le, Jisu Khristo no brao khathoihma jora le tong nai, arpho Antichrist bai khe ye tong khe kto khemo ni jora se. Ada no le gbangma mthoi yo heh nai, abo ni kautma se. Abo no ro chung uaingsouhma le, abo Great Tribulation period bsing yo le, Jisu Khristo no khathoimo pho sasaoh ni thui ri ye se chung dam ri ye paikhouh la nai se. Ma mi sing khe, ang le Jisu no se khathoi nai ha sing khe, abo Antichrist bung ha tuimo ni bsing yo mor panda wo, nono mthoi pho no hoihmai ou, jater jat pho no khe hoihmai ou. Asuh jora wo tong khe kto. Purthimbi yo waiyaphung yakhoma tong khe kto, abo ni jora, abo phuh wo ong nai se. Yar panda se ro chung uaingsouhma le, chung khathoinai rao khe bo rapture khe ye chung no tinang pai thanng nai, bo no chung sima. Ar mi part 2 wo chung salai na, te tola wo gbangma Jisu Khristo sa ou, abo Great Tribulation period ni bsing yo tong khe ktomo ni kautma no Jisu Khristo sa ou. Abo ni kautma part 2 wo chung sanhalaima chung khe na. Ar mi khakchangha nrao mchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma salaimo, gothe mo bai chámo jora wo chung no mchimai nai ba khe samung wo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchangha.